Alejkum ve rahmetullahi teala ve berekatuhu. O Devel dželle šanuhu ve dželle dželaluhu phenela ko Kur'ani Azimušani vakerela: "Inne ekremekum indallahi etkakum." Ko akava kuransko ajeti o Allah dželle šanuhu vakerela: najšukar maškar tumende i okova so najviše darala taro Devel dželle šanuhu. Taro akava ajeti, sar zaključak phenela, šaj te la deka o dini islamijeti na kerela razlika maškar o manuša prema i boja, i rasa, i klasa, prema o barvalipe. Već ko dini islamijeti edinstveno so vrednujena pe o manuša, adava i tano o imani, o pakjajbe karši ko Allah dželle šanuhu ve dželle dželaluhu. Akaja buti potvrdinela la amaro manglo pejgamberi alejhi salatu ve selam, keda ko jekh hadisi šerifi vakerda: nane prednost e Arape upreder okola so nane Arapija, pa nitu isi prednost e na Arapen upral okola so tane Arapija. Sa o čhave Ademeskere tane gunahkjajra, a najšukar lendar tano okova so najviše darala taro Devel dželle šanuhu ve dželle dželaluhu. Demek, i razlika maškar amende nane koj i kalo, a koj i barno, nane koj i barvalo, a koj i čorolo, nane koj i ki dajekh pozicija, koj nane ki pozicija. Već i razlika ko Allah dželle šanuhu maškar o insanja ko dunjaluko i ko takvaluko, ki bogobojaznost karši amaro Gospodari Allah tebareke ve teala. Najšukar primer, džemati muslimin, baši akaja situacija isi amen taro jekh ashabi amare pejgambereskoro alejhi salatu ve selam, kova voedno ine leskoro prvo muezini da, o Bilal el-Habeši radijallahu anhu. Pohari ili pobuter, sarine, džemat, amen šundem akale manušeske, ili ko krajnji slučaj dikhlem ko filmija, kaj jekh kalo, jekh crnco ine muezini amare mangle pejgambereske alejhi salatu ve selam. Bilal el-Habeši i tano crnco kova so avela tari Abesinija. Bijamo i tano ki Abesinija, ama sar robo i ando ki Meka. Ko adava zamani o manuša biklena pe sine ko pazajra. Pa kale manuša, čorole manuša, lena len sine, biklena len sar izmekjajra e manušenge te služinen bašo lengere potrebe. Ko adava zamani o odnos e Arapengoro prema o robija sine but bilačho. Mučime, maltretirime sine o manuša, o robija. Ponašinena pe sine prema lende sar hajvanja, a na sar manuša. Ko adava vakti o Allah dželle šanuhu ve dželle dželaluhu ko dunjaluko kerda nasipi amare pejgambereske alejhi salatu ve selam te širinel o islami, te širinel o tevhidi, kova so na kerda razlika maškar o manuša, kalo ili barno. Već pejgamberi nudinda sekaske o islami, ki te šaj te prifatinen le, te pakjan ko jekh edinstveno Devel, hem te šaj te arakhen pe tari jag e džehenemeskiri. Pejgamberi alejhi salatu ve selam počminda te kerel daveti ko lafi la ilahe illallah, ko jekhibe Allaheskoro, ko tevhidi Allaheskoro, šunda Bilali radijallahu anhu, kova ko adava zamani ine robo ki Meka, pa priminda o islami, ulo jekh taro pripadnikija e kelime šehadeteskere, ulo jekh taro sledbenikija amare mangle pejgambereskere alejhi salatu ve selam. Adaleja Bilali radijallahu anhu, džemat, povtorno bijandilo. Soske vakeraja bijandilo? Soske islamsko učenjakija vakerena, e manuše isi le duj bijanipe. O prvo bijanipe keda bijandila tari leskiri daj, keda ikljola tari utroba leskere dajakiri. A o dujto bijanipe keda iranela pe ko islami ili priminela o islami. Ama nažalost amen, kola so siem bijame sar muslimanja, akaja blagodat, akava nimeti, kova so vikinela pe islami, but harica džanaja te cenina le. Adaleske, keda o Bilali priminda o islami, keda vakerda o vozvišime lafija: "Ešhedu en la ilahe illallah ve ešhedu enne Muhammeden Resulullah", phenda: "Elhamdulillah, me avdive ponovo bijandilum." Dujto dživdipe, preporod sine ko dživdipe e Bilaleske radijallahu anhu. Ko adava zamani Ubej ibn Halef ine stopani, gazda e Bilaleskoro, odnosno Bilali sine leste robo, izmekjari. Pa akava manuš lela e Bilale radijallahu anhu but te mučinel le. Sar sa o ashabija ko adava zamani so dživdinde, kova so napuštinde o džahilsko dini, džahilsko vera, a prifatinde o tevhidi Allaheskoro, so kerena sine lenge o mušrikija, maltretirinena len, Soske te napuštinen o islami, te iranen pe ki purani vera. O Bilali da radijallahu anhu ine jekh lendar. Akava leskoro gazda, stopani, maltretirinela le, marela le, ugnetinela le, prenesinela pe ki islamsko literatura, phanle le šelenca, cidena le de ki jekh strana, de ki aver strana, te ulaven o teni e Bilaleskoro ko duj, samo ki te cidel pe tari vera e Muhammedeskiri alejhi salatu ve selam, kova so ko adava zamani nari počminda ine te širinela. Međutim, akava manuš phanla zoralo imani ko Allah dželle šanuhu, zoralo imani ko amaro pejgamberi Muhammed alejhi salatu ve selam, ko sa adala muke, ko sa adava pharipe, na phenda me mukava akava dini. Već phenela sine, taro leskoro muj šungjona sine o lafija: Allahu ekber, ehadun ehad. O Devel i tano najbaro, o Devel i tano jekh hem edinstveno. Dikhlja Ebu Bekiri radijallahu anhu i muka e Bilaleskiri, a Ebu Bekiri radijallahu anhu ine jekh taro prva vozrasna manuša so priminde o islami ko adava zamani. Hamdi Allaheske, o Allahi denda le rizki, sine barvalo, imoćno muslimani, pa gelo te otkupinel e Bilale, te cidel le taro adala muke. Gelo ko leskoro gazda, phenda: Vaker kobor rodea, te kinav tutar akale manuše, te kurtarinel pe ov tutar, a i tu adalestar. Pa phenela akava manuš: Te rodav sine ili te del ma sine jekh dinar ili duj, me ka dav le. Ama naročito o stopani e Bilaleskoro vakerda bari suma, ki te našti demek o Ebu Bekiri radijallahu anhu te kinel le. Ama kobor rodinda, Ebu Bekiri bizo te razmislinel, džemat, ikalda pe džepatar pare, hem otkupinda o ropstvo e Bilaleskoro radijallahu anhu. Keda o dat Ebu Bekireskoro dikhla so kinda leskoro čhavo, phenda: E evlad, keda trebena tuke robija, keda kinea robija, soske na kinea da jekh robija kola so ka oven tuke tari korist keda ka ovel tu potreba? A na, phenda, lelan akale manuše. Asandilo Ebu Bekiri radijallahu anhu, phenda: Ej mo dat, me le na kindum le baši me potrebake. Kindum le ko anav e Allaheskoro te oslobodinav le taro ropstvo, soske ov i jekh amendar, ov priminda o din islamijeti, ov i amaro phral. A nali o Allahi ko Kurani vakerela: إنما المؤمنون إخوة. Sa o vernikija maškar peste tane phralja, hem nane razlika kaj ov i kalo, a me inum parno. Vakerena islamsko učenjakija, sebepi akale bukjakoro, phenela, o Allah dželle šanuhu bičhalela ajeti ko Kurani, kote so vakerela: Čačipaske okova so hardžinela po barvalipe, po mali ko drumo e Allaheske, a za vozvrat na rodela ništo, hem o manuša našti ništo te iranel leske, o Allahi tano adava kova so leske ka iranel, hem ov ka ovel zadovolno keda ko Allahi ka iranel pe. Vakerena islamsko učenjakija, akava ajeti tano objavimo po povod Ebu Bekireske radijallahu anhu, kova so sa po barvalipe denda islameske, kova so otkupinda e Bilale, a na rodinda ni jekh dinari te iranel pe leske so otkupinela, to jest oslobodinela e muslimanen taro ropstvo. Otkupinda len, ki o Allah dželle šanuhu te ovel zadovolno, adaleske o Allahi phenela: Me sijum adava so leske ka iranav, a ov ka ovel zadovolno ko ahireti keda mande ka avel. Pa dek potkrepa akalake, akale bukjake, isi amen ko hadisi pejgambereskoro alejhi salatu ve selam, kote pejgamberi vakerela: Sa o manuša so dende po barvalipe bašo islami, amen lenge irandem, osim e Ebu Bekireske na. Ov denda sa po barvalipe islameske, leske našti iranaja, ama leske o Allah azze ve dželle ko ahireti inšallah ka iranel. Keda kerena, phralalen, o muslimanja i hidžra, keda džana ki Medina, hem kurdinena o temelja e prvo islamsko državakere, maškar lende sine normalno o Bilali da radijallahu anhu, sar jekh taro pripadnikija islameskere. Pa phenela pejgamberi alejhi salatu ve selam, počastinela le, sebepi so sine le šužo melodično glaso, te ovel leskoro prvo muezini. Pejgamberi ko hadisi vakerela, phenela, o manuša kola so ine muezinja ko dunjaluko, keda ka iklon ko sudno dive angla ko Allah tebareke ve teala, ka oven uče menjenca. Lengere uče menja ka svedočinen lenge deka ola pe šuže krlenca, šuže mekameja, vikinde e manušen ko namazi, ko ibadeti karši ko Allah dželle šanuhu. Akale manušen ka ovel len posebno nagrada ko Allah dželle šanuhu ko ahireti. Pa adava sebepi sa o ashabija, sa o amala pejgambereskere alejhi salatu ve selam, džemat, na prevarinena pe sine maškar peste koj ka ovel muezini. Međutim, adaja funkcija pejgamberi alejhi salatu ve selam dengja la e mangle ashabeske Bilaleske radijallahu anhu. Keda god avela sine vakti namazeske, pejgamberi alejhi salatu ve selam inele le tabijeti te vakerel e Bilaleske: Ja Bilal, erihna, o Bilal, ušti, ušti, odmorin amen namazeja, vikin o ezani. Pa phenela ka vikinel o ezani, hem adava sine lenge jekh taro sebepija te džanen o ashabija deka avela vakti namazeskoro. Keda avena o muslimanja tari bitka ko Tebuk, prenesinela pe deka sine but čhinde, sine but umorna, sine len but bari bitka. Pa pejgamberi alejhi salatu ve selam dikhla o hali e askereskoro hem vakerda, phenela: Ka ačhova e rat ko akava than. Neka pašljol, neka odmorinel o askeri i vojska. Ama rodava maškar tumende isi li nekoj dobrovoljco so ka ačhol, phenela, te stražarinel celo rat, a te džangavel amen, phenela, angleder o sabahi? Javinda pe nikoj aver osim koj? O Bilali radijallahu anhu. Phenda: Ja Resulallah, me ka ačhovav, hem me ka džangavav tumen sabale. Ulo nasipi sarine te zasoven, umorna, čhinde tari bitka. O Bilali radijallahu anhu prenesinela pe kaj celo rat kldinda namazi nafile. Neposredno angleder ko sabahi, phenela, mangla harica te odmorinel. Leskiri deva ine pašli ki phuv. Danisanilo, phenela, upral ki deva, ama o Allah kerda nasipi te zasovel ov da. Zasuto, nakhla o vakti e sabaheskoro, bijandilo o kham, prvo so džangavdilo taro adala manuša, džangavdilo o Omeri radijallahu anhu. Keda uštilo, dikhla kaj već o kham izgrenda. Dikhela sarine sovena, dikhela o Bilali da sovela. Gelo zako pejgamberi, na kerda panika. Na vazdinda li ušti, ja Resulallah? Alo paše uzar o Resuli sallallahu alejhi ve sellem, hem poharica počminda te vikinel ezani: Allahu ekber, Allahu ekber. Šunda pejgamberi alejhi salatu ve selam, phenela, phravda pe jakha. Prvo so pučla, pučla: Ja Omer, soske tu dija ezani? Kaj tano Bilali? Omeri radijallahu anhu vakerda leske: Ja Resulallah, phenda, o kham već bijandilo, phenela, zasutem, o sabahi nakhla, o vakti namazeskoro nakhla. Phenda, vikinen mange pejgambere Bilale. Keda alo Bilali, pučla le pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem, phenda: Ja Bilal, so sebepi so zasuta, na vazdindan amen ko sabahi? Phenda: Ja Resulallah, okova so obzeminda to teni hem te jakha, obzeminda i mo teni da me jakha. Tu da zasutan, man da o sojbe lela ma. A phenda, tu inan pejgamberi, ja Resulallah, keda tut lela o sojbe, so te vakerav me mange? Asandilo pejgamberi alejhi salatu ve selam, phenda: Ja Bilal, akava sine emri, kaderi Allaheskoro te zasova ko sabahi. Soske? I mudrost e Allaheskiri sine te zasoven ko sabah namazi, ki te vakeren lenge pejgamberi so ka keren o ashabija te nakhalen taro vakti, ola na uštile ko vakti. Pa pejgamberi almatirinela lenge kaj keda zasovena ko sabah namazi, znači, ne slučajno na uštile, na so na mangle te ušten, nego zasute. Phenela, keda ka ušten, slobodno šaj te kldinen o sabahi, se tumen odgovornost kaši ko Allahi nane tumen. Ko adava momenti keda taro sojbe ka ušten, ka kldinen, hem tumenge ka ovel gibi o prvo vakti, keda nastupinela o vakti e sabaheskoro, soske nenamerno propuštinden o vakti e sabaheskoro. Keda o muslimanja osvojinde i Meka, phenela, sine bari radost e muslimanenge. Pa phenela, pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem naredinela e Bilaleske: Ja Bilal, ukri upral ki Kjaba, hem počmin te de ezani. Keda dikhle, phenela, odredena mušrikija, so panda dživdinena ine ki Meka, na priminde o islami, kaj o Bilali sar kalo robo iklilo upral i Kjaba, hem dela ezani, phende: Teško amenge, so dodžardem jekh kalo gavrani, phenela, te iklol upral ki Kjaba, hem te vikinel. Mangle te navredinen e Bilale radijallahu anhu. Ama pejgamberi počminda te rovel, počminde pala leste te roven o ashabija, tekninde pe kobor pharipe cidinde ki Meka, hem kobor vakti trebela sine lenge te iranen pe tari Medina, te posetinen pe thana, pe khera, pa tari radost lele te roven. Palo adava, džemati muslimin, na nakhela but vakti, pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem dela po amaneti, nakhela akaja dunjaja, pa phenela jekh kalipi učharela e Medina. Počminde te roven o manuša, i baro, i tikno, i terno, i phuro. Pa phenela, akana sine but javer em pobari muka e Bilale, parunde pejgambere, ama ka ovel vakti namazeskoro. Sar o Bilali ka uštel te del ezani, keda pejgamberi alejhi salatu ve selam nane maškar lende. Pa phenela, nesar khedela sine o Bilali radijallahu anhu, uklilo ko jekh poučo than te del, phenela, ezani, ama uspenda te avel dži ko lafi: Ešhedu en la ilahe illallah. Tamam trebela sine te izgovorinel ešhedu enne Muhammeden Resulullah, phenela, pelo ko kadžaka o Bilali, počminda te rovel, našti sine ponadari te nastavinel ezaneja. Spomninela o anav pejgambereskoro, pejgamberi nane maškar lende. Nastavinde o ezani avera manuša, a Bilali više našti sine te del ezani. Zamolinda Ebu Bekir radijallahu anhu e Bilale, kova so ovela prvo halifa, nali, palo pejgamberi alejhi salatu ve selam: Ja Bilal, ov amenge muezini, sar so sijan sine muezini pejgambereske alejhi salatu ve selam. Ama Bilali radijallahu anhu našti sine, džemati muslimin, te zamislinel te del ezani, a te na udžarel nekotar te iklol o pejgamberi ki te kldinkerel e džemate. Palo akava prenesinela pe kaj nikad više o Bilali na ulo muezini ki Medina. Nakhela kratko vakti, rešinela o Bilali te napuštinel i Medina. Lela pe familija, lela so leske potrebno, hem uputinela pe ko Šam, ki Sirija. Džala ki Sirija, te dživdinela, hem bagi vremena iranela pe ki Medina, sa dži kote na dikhela ko suno pejgambere sallallahu alejhi ve sellem. Alo leske pejgamberi ko suno, phenda: Ja Bilal, panda li ka bojkotinea amen, panda li nane ki Medina te ave? Sebepi suneskoro Bilali radijallahu anhu spreminela pe hem cidela ko drumo ki Medina. Keda alo ki Medina, resela angleder te nastupinel o vakti e sabaheskoro. Phenela, uklilo ko than kote so dena sine ezani, pa phenela, počminda o Bilali te del ezani. Šundine ki Medina o glaso e Bilaleskoro. Pindžarde kaj o Bilali dela ezani, ikline sarine pe kherendar, prastandile. Hem te so ulo, te na uštilo pejgamberi alejhi salatu ve selam. Dikhle e Bilale sar dela ezani hem rovela, phenela, sa o prisutna manuša ki Medina počminde te roven, hem dende pe godi ko purane divesa, keda o pejgamberi ine dživdo, a o Bilali sine muezini. Međutim, i akana da o Bilali, džemat, na ačhilo te dživdinel ki Medina. Već alo sebepi o suno e pejgambereskoro, so dikhla e pejgambere ko suno. Alo, kerda zijareti pejgambereskoro kabori, denda selami pejgambere, ačhilo da jekh vakti, hem iranela pe palal ki Sirija. Dživdinela celo leskoro dživdipe ki Sirija, kote phurola da, angleder te nakhel i dunjaja, vakerela pe romnjake: Iklov tari mi soba avrijal. Phenda: Ja Bilal, soske te iklovav, našti tuke, potrebno si mu uzal tute te ovav. Phenela, iklov se osetinava kaj o Devel dželešanuhu ka bičhal mange posebna, phenela, dostija, kola so ka aven pala mande. Osetinda o Bilali radijallahu anhu, džemat, deka ka nakhel i dunjaja. Pa phenela, jahanema leskiri iklilum, ama šunava le so vakerela. Sa dži kote na nakhla i dunjaja, phenela, o Bilali povtorinela sine o ista lafija. Tajsa, inšallah, ka dikha ma e pejgambere hem leskere mangle amalenca. Ko akava načini, o Bilali radijallahu anhu sikada o mangipe i čežna leskiri karši o pejgamberi hem karši o ashabija, so dživdinda lencar ko zamani pejgambereske. Nakhela i dunjaja akava velikani, olestar inšallah Allah tebareke ve teala ka ovel zadovolno, sar so ine zadovolno manuša ko akava dunjaluko. Bilali radijallahu anhu, džemat, taro robo, tari Abesinija ka alo crnco, ama sebepi e imaneskoro, o Allah tebareke ve teala vozdignda le maškar o manuša ko dunjaluko, hem panda pobuter ka vozdignel, inšallah, ko ahireti, angla ko Allah dželešanuhu hem sa o manuša. Ov i amenge primer, sar amen sar manuša trebela te vozdignina amen ki akaja dunjaja. Znači, savo ko te ove, i čorolo te ove, i rom te ove, i najponižimo te ove, ama te pouzdajnea tut upral ko Allah dželešanuhu, te isi tut ihlas upral ko Allah dželešanuhu, te anea ko than o ibadetija so Allah rodela len, a tutar, te sian pokorno, vistinski, čačikane karši ko Allah dželešanuhu, o Devel adava kova so taro najtikne thana ko akava dunjaluko, ka vozdignel tut ko najuče visine maškar o manuša ko dunjaluko hem ko ahireti. O Devel dželešanuhu, inšallah, neka uputinel amen, amare familijen, neka del amen, inšallah, i deredža e Bilaleskiri radijallahu anhu, neka kerel nasipi o Allah dželešanuhu e nasvalenge te del sastipe, e čorolenge barvalipe, e borčinenge te kerel nasipi, inšallah, pe borčija te iranen. Ja zul dželali vel ikram, ker nasipi te dživdina sar muslimanja, hem te na mera nisar javer čhane osim sar muslimanja. Afi magfireti ker o gjunahija amare manušengere so nakhle i dunjaja, so nane avdive maškar amende, te arakhljona, ja Rabbi, ko azabi, čhinav ker lengere azabija, nurla din lengere kabrija te nurestar, lengere kabrija ker taro bavče e dženneteskere, a na taro dupke džehennemeskere. Ja Zul Dželal vel Ikram, amen arakh amen taro azabi e kabureskoro, taro jagja e džehennemeskere, hem ker amenge nasipi, inšallah, o najšužo kati e dženneteskoro, o Džennetul Firdevs, koleste ka arakhljova zajedno ko društvo evlijencar, šehidencar, pejgamberencar, hem sa šukare muslimanencar, inšallah. Amin, ja Rabbel alemin.